Hai teman-teman, kembali lagi nih di channel aku Raditya Ari Kids. Sebelum kita lanjut, jangan lupa subscribe dulu ya, like dan bunyikan tanda loncengnya ya teman-teman. Hari ini kita nyari mainan lagi ya teman-teman. Ayo kita mulai nyari mainannya. Wah, ada mainan itu teman-teman. Ini mobil, wah mobil tentara. Ayo kita masukin. Hati-hati jalannya ya teman-teman ya. Jalannya rada-rada terjal. Apa itu teman-teman? Warna oranye dan putih. Wah, ini sih kapal teman-teman. Ayo kita masukin. Udah 2 ya teman-teman ya. Mari kita lanjutin ya teman-teman. Itu ada juga warna oranye teman-teman. Apaan ini teman-teman? Wah, helikopter ini. Udah 3 teman-teman. Nah, di sana ada juga teman-teman. Gasing ini teman-teman, ternyata warna biru dan hijau. Ayo kita lanjutin teman-teman. Wah, ini di ladang teman-teman. Ini ada apa teman-teman? Ada pistol mainan. Kita masukin aja teman-teman. Pokoknya semua mainan kita cari. Kita lanjutin ya teman-teman. Wah, ini ada mobil warna hijau sama kuning. Mobil truk teman-teman, truk pasir. Bagus ternyata teman-teman. Ini ada warna biru teman-teman, mobil kecil. Wah, lucu ya teman-teman ya. Boleh juga nih. Kita masukin lagi teman-teman. Ayo kita lanjutin, apakah masih ada teman-teman. Nah, ini ada apa teman-teman, warna pink. Wah, HP mainan. Kita masukin aja teman-teman ya. Udah nggak ada lagi nih teman-teman. Lumayan deh, dapat 1 2 3 4 5 6, ada 7 mainan hari ini kita dapat. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Sampai jumpa kembali, dadah.